pada video ini kita ingin menambahkan background ataupun sound effect. Jadi untuk tema yang saya buat ini adalah tema coffee shop. Jadi untuk mencari background ataupun sound effect itu kita sesuaikan dengan tema video yang kita buat. Contohnya di sini ada biji kopi, mesin grinder dan sebagainya. Jadi kita mencari sound yang sesuai. Contohnya di sini sudah saya siapkan yaitu suara grinder kopi. Kemudian juga ada nanti di belakang ada video orang mengetik. Nah, ini saya tambahkan suara orang mengetik. Jadi disesuaikan dengan video dan kebutuhan kita ya. Kita langsung saja untuk yang pertama yaitu di sini adalah kopi yang dituangkan. Jadi saya mencari suara kopi, yaitu saya kecilkan dulu. Seperti ini suaranya. Kita cari pas ataupun suara yang pas. Nah, contohnya di sini. Contohnya kita potong ya. Kemarin kita pakai yang split. Oke. Kita paskan dulu. Jadi di dalam settingan sound yang sudah kita pelajari pada pertemuan sebelumnya, bahwa kita bisa mengatur volume, jika terlalu keras kita kecilkan volumenya. Kemudian juga di dalam sini ini ada tombol, ada lingkaran hitam kecil ini untuk memberikan fade, atau kita setting dari sini fade in, yaitu untuk memperhalus masuknya suara. Jadi dari volume kecil ke atas naik. Kalau fade out sebaliknya dari volume atas turun semakin pelan gitu. Kita sesuaikan panjang videonya. Kita coba play. Oke. Kemudian kita masukkan untuk suara mesin grinder. Kita paskan ya, karena ini kan tadi sudah selesai ya harusnya. Jadi kita paskan dengan video kita sampai sini. Jangan lupa kasih fade in dan fade out agar lebih halus suaranya. Kita pakai yang di sini saja, ini lebih gampang. Kita coba play. Kemudian kita kecilkan ya agar tidak terlalu keras suaranya. Jadi di sini juga ada garis putih ini kita drag ke atas untuk menaikkan volume, menurunkan untuk mengecilkan volume, atau kita pakai yang di sini saja. Kemudian yang di sini suara mesin ya. Ini suara espresso. Kalau tidak ada kita skip aja karena ini cuma masang di mesinnya. Kemudian kita lanjut di suara kopi keluar ini ya. Nah, kita pakai yang ini. Kita potong, sesuaikan panjang video. Kemudian ini memasukkan susu. Nah, di sini sudah saya siapkan juga untuk suaranya. Kita paskan dulu, pas yang di sini, oke. Ya, udah. Kemudian orang mengetik.
Kita potong, kita sesuaikan dengan videonya. Kita seret dari belakang ini ya. Kemudian kita kecilkan volumenya. Jadi itu ya, kita sudah memasukkan untuk sound effect. Coba kita play. Oke, seperti itu ya untuk hasilnya.